Hogic hogic Mayai Lambi da ban gi oiriba Phibam. Ado akhoi matam kaktabi adum pangthok jagini ban se hek sembi raktri bhawa. Shagai bada phosan ba akai bada mention ba masi tobiganu haina phongdorakli. Akhoi na ban tawre haidunabu lambi se mention ba khatang tobiganu adudi akhoi na yaroi. Yung palakpadagi ngasi phawba lambi sida koilas thaba udresu haina tamlakli. Tahi trawa sure ko yung palaise ado sidagi adum kharga si lambi paktho ani haise ngasi bawda adumai tawraga leiri haitare. Lambi samjan gani koilas thagani haina chida khatang taraga thabak oina pangthok tabdu madumni tobiganu. Sida akhoi semagi haiba nataba thabak oina hek uthoraktriba phawbadi akhoi khongjang ase hanto oi sangjan gani haiba wafam ase Sahi tara tranga koilas tharaktraba lambi yam phatraba Mayai Lambi asibu ban tawriba si mayamgi mod kari lei comment ta sodana phongduk pirau. Akhoi mayam punna bhab taminasi. Aino jilai jari phang si hiangdang gi thong makhong dani ngasi tokjariba ban nasi oi Mayai Lambi gi sahi tara gi mamang dagi sembirak khidriba lambi asibu sembiu haiduna imai ben singna tholaktuna lambi thingbagi thabakana chathari athuba matamda khoi gi sarkarna lambi asibu sembiu haiduna imai ben singna khoi gi motsu phongtopiri sise mamang da su ban ke arak tawkre tawboso tabi ba leite aduna handakidi asum macha pokhaira padagi achau ba pokhaira di hogic se lambi se amat chatpa yadre pesa pai ba sing a vip sing di ma gari apha bada dum chatpani na khang bi dre praja miyam ge awa ana tar ba sing ade khara lai ba sing se ge awa ba se kamta khang bi dre aduna handaki khongjang sidi akhoi gi khongjang sidi akhoi gi tari ba dabi se Mayai Lambi se phajana sembi dri phau akhoi gi khongjang se hanba leitana chathagani haiba se aigi mota phongdok sari ado mayamna su akhoi gi support tawbiu haiba se akhoi gi maitai gi chauraba kumai ningon singi festival lai haiba akhoi khangjai adubu laiba festival je sigi mari lainana akhoi na festival sida leita lairaba mayam ama auto ngaga sakau chatkadaba mayam ama khudong thigadaba mayam se khitawasu ngakthokna nabagi damakta kalhaunabagi damakta parjamyam kalhaunabagi damakta lambi je chembirak nanabagi damakta khongthang ase thangjanjarakpani ngasi dagi na chahi taragi mamang na leramba Mayai Lambi gi Phibam ase ahom sung leirektaba sina sembi nama kaya leirektaba aduge yeng sembi nama kaya leirektaba na maram ore kana ngasi ji Mayai Lambi je miyo bena satpe yabagi lambi amagi thap ki kwang mada leigreba maram ore kan sida akoi Mayai Lambi da leiriba akoi club maira paibi organization mayam punjara kanda akoi Mayai Lambi se matam ka chunaba chanaba atopa akoi gi manipur ge atopa jaga da leiriba akoi gi lambi singa manaba thakta sembiu kaigum sembi da bataragadi akhoi matam chupagi oina akhoi Mayai Lambi je thingjabagi khongjang changjan jabani Ana yek mayam ama chatli